Hi everyone, this is Josh and Janet from Virtual Abroad, here to deliver experiences you would get as if you were living and studying in Japan. Every week we'll deliver contents regarding Japanese culture. Josh will talk in and I'll speak in English. This week's topic is, we're going to compare onomatopoeias in English and Japanese. It's a hard word. 皆さんこんにちは。バーチャル留学ではジョシとジャネットが日本での留学をバーチャル体験できるような音声をお届けしております。毎週日本文化に絡めた様々なトピックについて、ジョシは日本語中心でジャネットは英語中心で会話をします。今週のテーマはオノマトペの違いについてです。I think onomatopoeia is something that comes naturally, like, and something you learn in like early childhood, and yet it's so different depending on countries. So I think it's one of the things like I struggled when I was learning English as well, because like, you know, I grew up in Japan. I went to Japanese kindergarten. I learned stuff like 犬はワンと鳴く or 猫はにゃー. But then if I say one in English, they're like, why are you counting? Or like it's not the same. Whereas in English it's dogs go woof and cats go meow. So I don't know, it's all those small things that like would come in handy. Like it sounds so small, yet it comes in handy when going overseas and living there. Yeah. 日本 Like, did you? Go ahead. Oh, I was gonna say, like, did you experience any like difficulties with onomatopoeia when you came to Australia? いやもう全然ありますよね、それは。犬はなんだっけ？ Wolf. なんか俺英語を勉強してた時なんかバウワウみたいな。Like BWO, bow. わかんない、どっちだろう。あんまりわかんないですけど。そう、なんかそういう風に習って、そうであんまりそれがなんか実際と違うのかなっていう。わかんないけど。Oh, so something that you learned in Japan could be different to what you learned, like what it actually is. そうそうそう。そう。まあ英語についてなんだけど。まあ、日本では犬はワンワンってなんか。I think they all come from like songs we learn as kids. So one of them would be like 迷子の子猫ちゃん. You know that one? And they have like a lot of onomatopoeias. ああ、なるほどね。確かに。迷子の子猫ちゃんってやつね。はいはいはい。そういうのあったね。そう。And within that song, we use onomatopoeia. So that's why I reckon it comes so naturally, because we learn as like child, like while we're little kids. まあそれも一つの要素としてあると思うんだけど、まあなんかそれ以外になんか動物の鳴き声をカタカナの練習の時に書かされたんで、犬の鳴き声、ワンワンって書いてみたいな。文字のなんかレターの書く時の練習で、そうそうそう書かされた。It's interesting how you had to write it in katakana, because it's not necessarily words that come from overseas. Like katakana is usually used from words that come overseas. So like Janet would be in katakana, like a piano would be a katakana. そうね。But wan or nya or what else? でも鳥がチューチュー鳴く? Do you say that? 鳥は
ちょんちょん。ちょんちょん。チュンチュン。チュンチュンです。チュンチュン。はい。Oh, that is in katakana. ちょんちょんじゃなくて、チュンチュンです。ちょんちょんちょん。So it's completely different. What about, do you guys have, hachi, bees? 鳴き声 for bees? ない。Oh. Do you know what it is in English? うん。What is it? わかんねえ。待って。Buzz. Buzz. そう、なるほどね。なんか、バーズっていうね。その、電話とかさ。ああ。だからそっちね。その音に似てるってことじゃないの？じゃなくて。Like, bees, it's the sound of their wings, うん。I think. でも、ハエとかもさ、その音じゃない？ Okay, hello. OK。ハエとかも、その音じゃない？ Flies. Yeah. So anything that's like the size of bees or flies, they all have like similar wings. So I think they buzz. うん。で、しかもさ、なんか、その音って、なんか永久じゃん。永久。なんかその、it's buzzing like continually. So, it doesn't change. How do you say? なんかオノマトペ。そのバズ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 。buzz, buzz, buzz. Yeah, they buzz forever. Yeah. どういう風に it would just be like buzz. なるほどね。なんか、Z が、パーマナントに続く感じか。Yeah. It's like pressing the Z keyboard forever. うん。What else? Oh, this is a weird one. A pig. I always thought pig, like oink, is so different from Japan. 全然違うよね。なんだっけ？ブー。ブーブーだ。オインク。Oink. そんなこと言わないだろ。Well, we do. Apparently, English pigs do. Go マジ？ oink. Yeah. じゃあなんか、飼ってる種類違うんかな。Could be. It's a different kind. なるほどね。Yeah. あれは Do you guys... 羊。羊、バーバー。え？ But 絶対違うじゃん。バーバー、black sheep. メーでしょ。Mm. 羊？メーじゃない？ Oh, it is in Japanese. いや、じゃなくて英語でも。だって、メーって言うじゃん。Maybe it could be like, なんだろう、ソプラノと、what's the other one in singing? アルト？ There's soprano and alto. メゾ、アルト。そう。かメゾ。So maybe Japanese sheaves, they're like soprano, they go meh, but English they go ba. Does that make sense? Or am I just being crazy? Because the bar sound is lower, it sounds lower, right? It goes ba, ba. But Japanese onomatopoeia, it's like meh. はいはいはい。So it could be like how we sound, no, How we hear. Hear. うん。Yeah. そう。 Because I don't know, some of you might have seen these videos, but you listen to one thing, but then on that video it have like little subtitles or like a caption, and depending on how the caption is shown, it's different what you hear. うん。そうだね。そう。
Or I tried to find a video but I couldn't find it. So let's say I'll come back to that one. I'll have a look. なんかこの前羊ファームに羊ファームっていうのかなんかに行った時に羊がの鳴く声がなんか個体によって違くて、でうめえって言ってるうめえってそう臭く言いながらうめえってでなんかそりゃ彼らにとってはまあメドは美味しいかもしれないけど人間みたいな声でうめえって言うもんだからちょっとびっくりしちゃってね人間が横にいるのかと思った。そんなにクリアだったんだ。そうもしかしたらなんかそれで人間が喜ぶっていうのを知ってて、なんかこう初めてじゃないけどなんかこう出した音に対して反応があった音をなんかこれをやったらそうなんか自分にいいことあるかもって思って言い続けてるみたいな可能性はある。So maybe that farmer was saying like constantly saying to the sheep, うめえかうめえか確かにね。But maybe if let's say an American person goes to that farm, he or she could be hearing like ba instead of うめえbecause they're so used to like you're used to knowing sheep cry like meh, but American people they're used to hearing ba, so when they go it could hear me like ba. Is my theory. アヒルは What is it in Japanese? I remember. 何？ガーガーだよね。なんか最初クエかと思ったらクエ。Yeah, that is English. そうなんだ。クワック。それはでも全然違えじゃねえかよ。ディテールは全然違うね。猫はmeow. それがニャーなんだね。But then with cats, I feel like English is more accurate. Because Japanese is like nya, it only has one sound. But English, it goes from me and ow. It's more like specific. So I feel like English onomatopoeia for cats are more sophisticated. So, meow. Which is interesting though. Because in Japanese you could technically write meow. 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 かける。Yeah. 耳がぶっ壊れてるかな。これ、なんかアメリカ、てか日本の昔の、なんだろう、名残で、たまに日本の地域の中にメリケンって言われる、地域っていうかその、なんかイベントスペースとかでメリケンスペースとかメリケンっていう言葉を使う時があって、よく昔の人が使ってんのね。で、何かなと思ったら、それ、アメリカンだったの。アメリカン。そう、それがなんかメリケンに聞こえて、まあ横須賀とかその、なんだろう、戦後1960年代とか、その以降になんか軍が置かれた地域とか、メリケンなんとかっていうイベントとスペースとか、めちゃくちゃあって。で、今は減ったけど、いや、もっと前なのかな。いや、もっと前からだと思うな。So,
that just means American space or like an American event. そう、メリケンなんとかみたいな。あとは、なんか殴るってちょっと、すごいアグレッシブだけど、なんか人を殴るさ、ツールでさ、メリケンサックっていうのがあって、なんかこう、握るんだけど、メタルみたいなのでできてて、それを握って人を殴ると、なんか効果抜群みたいな。メリケンサックっていうのが、グランドセフトボートとかの、にも出てきたんだけど、brass knuckles. brass knuckles、うん、brass knuckles, yeah. それ、それもメリケンサックっていう。what's this, like what's the sack for? なんかアメリカンはアメリカでしょ。サックははめるみたいな意味じゃん。アメリカンサックって言うんだ。うん。メリケンサックね。アメリケンか。うん。That reminds me of when I was watching a YouTube video for one of the girls. Well, if I be specific, it was this girl called Tenjimu, and she's in America now. And she wanted to do hitchhiking from one place to another. I think it was Miami. And when she hopped onto the driver, she was trying to have a conversation with the driver, and Tenjimu was asking, what's your occupation? And the guy's occupation, he was saying he's a construction worker. But when the guy said construction, Tenjimu couldn't understand the word construction. She couldn't even recognize the first part, so she was saying struction. So, and that struction, yeah, and that's kind of similar to how, like, American got American and couldn't really listen to the beginning sound, like the first sound. 確かに。So I'm just thinking maybe some English sounds are very faint in the beginning, like American or construction. And because と思ったよね。いや、なんか最初の文字がっていうよりかは、なんかこうプレスがどこにあるかっていうのが大事。So with American, it'll be American and it's strong in the second. そうだからあが聞こえないみたいな。And because let's say Japanese people aren't used to listening English, they try to hear the sound where the press or like the strongest sound is. ってことかな。So it'll be construction, and they're concentrating on listening to the words, but because they're not used to it, they just focus on where the press is. Construction. In Japanese, I'm just looking like it could be some onomatopoeias could be quite, I don't know, difficult to understand. Let's say なんか感情的な部分 so emotional parts you can't really base on listening, but let's say デレデレする or ツンツンする or ニヤニヤする。なるほどね。There's no sound and you're thinking like where the hell did those words come from? 確かに。わかった。なんかそれはいやわかったっていうか完璧に分かったわけじゃないけど、一つの要因としてはもしかしたら漫画カルチャーがあって、例えば、なんだろう、描写として、カップルがこう歩いてるみたいな描写があったら、そこのところになんかデレデレみたいな文字で書くっていうのはあるじゃん。確かに確かに。まあ、ハートを書くっていう、解決策もあるけど。Sometimes it is written in words. そうそうそう。So maybe reading manga is quite a good onomatopoeia
learning for そうだね、 non-native 確かに。 speakers. そうだね。ちょっと話が変わるけど、なんかその、よく野良犬とか、日本のアニメ、漫画とかで出てくるんだけど、ドラえもんとかさ。日本には野良犬いません。日本に全く、野良犬、日本で野良犬を見たことがない。野良犬 so like a stray dog, right? 野良猫はいるよね the stray cats. 野良猫はいる。Why not dogs? 噛むからじゃない。なんか狂犬病とか。But I don't think rabies exists in Japan. いや、あるんじゃない。 I know. だって犬に気をつけてねみたいなこと言われるときある。そのちっちゃい時とかよく、噛まれたら狂犬病になるかもみたいな。Overseas possibly, but I feel like a lot of dogs in Japan or first world countries mainly, they're all vaccinated, the dogs. そうだから野良犬ってそのじゃあ誰が管理するのって話になるじゃん。で彼らをすべて把握してワクチン打つことできないから、そのまあだったら捕まえてしまえっていう。And did they get killed? そう。悲しい。かわいそうだよね。だから野良犬っていうのは本当の野生っていうのは今いないんだよね、多分。ほとんど。Because they're all been killed? 売られたから。Taken care. 売られたとか、そう。そんなあるんだ。そうだから今日本にいる野良犬はもともと飼われてた。で捕まえられると思う、すぐ。見つかった瞬間に確保に行く。見つかった瞬間にその市の役員とかが確保に行ってで捕まえるって。They're all been registered. Most of the dogs. そう。Well, as long as they're taken care of properly. っていう、はい。ちょっとそれてしまいました。But it is still something to do with puppies. Yeah. Alright, 面白いのは、そう、最後に面白いのは、犬のことワンワンっていう時あるから。calling the dogs itself. そう。オノマトペがそのままそれを表す。鳥とかはないけど、鳥のことチュンチュンって呼んでるやついないけど。確かに。Yeah, I'll laugh if someone says that. In a good way, it's funny. It's unique. 確かに、かわいいね。But I think only like little kids will get away. Even with one. I think it's something little kids will get away. And if someone like me said like, "Oh look, there's a one," I think people will look at me a bit strangely. Yeah. Or pretending to be cute. ぶりっ子ってやつね。We can. Did we cover about ぶりっ子? まだかな。No. Yeah. Well, we can eventually do that. The Japanese ぶりっ子 culture. Alright, thanks everyone for listening. At Virtual Abroad, we'll upload casual contents related to Japanese culture and the Japanese language. We'll keep you updated and catch you next time. ご清聴ありがとうございました。バーチャル留学ではこんな感じでゆるく日本語と日本文化を勉強できるコンテンツを上げていきます。ぜひこれからもよろしくお願いします。それではまた来週。See ya! バイバイ。